ตูดสักทำไมลูกเล็บเอ็นตันจะปีเบลล่าชายนึงใส่จะดูนเซ็ตซ้อมเจ็ดเลยตูดสักไปลูกเล็บจังชายบาดกรุส่งกรุบกรุบไปยังไงเตะเอ้ยมันดันยังไงไอ้จุดเหยียบยมไงไหนเหยียบยมติดบาดกรุติดเจียยกมาหนาหนาสุดไปอ่ะมังผมเปิลกรุเปิลเงี้ยบาดก็นี่มายกเฮ้ย3 ม.ទៀតบ่า3 ม. 12 15 ม.บ่าลูกครูให้อึ้งจ๋อยទៅเตี้ยវិញบ่าจะเป็นติดต่อទៅเจ๊ะยากแต่ก็เลยมาเตี้ยมามาจอดเจ๊ะอ๋อยอยู่หลังឆ្ងាយจอบลานตามันเจ็ดนาเนี่ยตายตกอยู่โลเกียงเจ็ดนาบันตาจบนำต้นเป็นยังไงบ้านนะครูบันตาไอ้สมัยทอบานนะครูบ้านเนี่ยตัดลูกบ้านตัวลูกบ้านหรือหรือจะบานตาครูหรือมองจะดับบ้านบ้านสมกรมใจครูเต็มสมสมัยสนับปีครูสมัยในสมเปิดเมียปีตกคันนี้เรานั่งปีเจ้าปีเรื่องการรมรถตกการเหมือนการเตียนนั่งชุมชนตกคันนี้เราเนาะปีรอเนี่ยบ้านครูបាទគ្រូគឺធម្មតាយើងតែនិយាយថាអំនេះអំនោះអ្នកដឹងថាទៅនោះគឺអាចនិយាយដោយតាមប្រតិកម្មដូចថាបានបន្តទៅចិត្តតែយើងឃើញថាមានអ្នកដឹងកើតទៀតតាមពុកថ្មីអញ្ចឹងអាហ្នឹងវាជាអឆេតតិថេបាទតាមពិតអឆេតតិថេហ្នឹងគឺថាអសង្កតភាពហ្នឹងទៅបងនឹងហើយគឺកម្មពុទ្ធនិងឧបបត្តិពុទ្ធនោះតែទៅលោះទៅលោះគឺបន្តែអតិអតិនិរោធតែនិរោធត្រង់ដែលអនុបាទតែដែរតែហើយតែតែវាឯងតែប្រព្រឹត្តទៅចិត្តពុទ្ធរាប់ទៀតបន្តែបន្តអស់បណ្ដឹងពីអត់ទៅទៀតបណ្ដាទេក្នុងវត្តតែនៅជាសុខជនដល់នោះខាងឯងបន្តែគឺថាកម្មដែលសម្រាប់ឲ្យកើតទៀតព្រះរាជអស់ទៅហ្នឹងហើយអញ្ចឹងការដែលមិនកើតឡើងហ្នឹងហើយបន្តយកការដែលកើតកម្មហើយនឹងអវិបាករបស់កម្មទាំងកម្មហ្នឹងគឺកម្មពុទ្ធបរិបាករបស់កម្មហ្នឹងគឺឧបបត្តិពុទ្ធការមិនកើតហ្នឹងក៏បានជាទុក្ខនិរោធបានហើយបញ្ញាអាចដឹងបានដោយទឹកបញ្ញាអញ្ចឹងតែអាចជួយវិបត្តិដែរបានអាចដឹងពីការអត់ទៅនៃទឹកដែរតែពីព្រោះឧបត្តិដែរហ្នឹងតាមកំណត់ទុកទុកឲ្យសំពីមានសំសន្តិពតតែមកតាមទៅទុកនៅឯទៅទឹកមែនព្រោះតែចិត្តបាត់បាត់អានោះគឺព្រះទេវតាបានតោលទៅទៅហើយក៏បង្អោនទៅរកទីនេះថាអស់សម្បហាហ្នឹងទៅចាក់ដប់ទៅនៅទឹកនេះទៅព្រះទេវជាពេជ្រក្នុងការអស់សម្បហាហ្នឹងអញ្ចឹងគឺលោកតាមេព្រឹងទីនេះជាប្រាក់
ไอ้ตัวตัวนั้นเอาจะจําแต่เอาตัวไอ้เอาพอไอ้ตรงเรียนรู้นั่นเองคือว่าถ้าเวลาไล่ตัวตัวใจจะใจให้แต่ตรงนี้อัพเดทไอ้ที่ไปตาโรคไอ้ไปตาตันไอ้กัดไอ้หรือจะไปตามไอ้
tôi xây được thế, nên tôi thà ở đây dùng con tế thời sao thì tôi thà tài chấm chấm tiêm chia ra để ở đây được tốt lần này thì ta tốt bằng nhiều đâu rồi tôi thà bây giờ tôi kể đây anh ấy tôi làm gì cũng được luôn toàn ca được luôn thì em được tới rất tốt không biết gì đâu tôi được tiền được ăn อ่าอาจจะเนี่ยเป็นเรื่องที่เราเสียสังขารเป็นตัวตัวในเสียสังขารเป็นไอ้ตัวการเรียนสังขารเป็นไอ้ตัวการเรียนอ่ะมันเป็นไปตามในอาวิเชียนั่นคือเราต้องติดต่อไปติดต่อมาที่เราจะตัดนะนั่นคือปัญญาว่าเป็นเรื่องการเรียนไอ้ตัวการเรียนเป็นไอ้เนี่ยเราได้ใช้ปัจจัยเพื่อการดันในตัวมันไอ้เคย hai bên năm mươi tám tất nhiên ai chịu cố để trừ được tại nãy được chi làm bài test chẳng chịu mất thì tập từ ba đó bàn chặt vô cái tập từ con cái mình liên ca cái lai mình liên ca từ trên cây mình liên mình mất mình liên ca từ vô mau lên trăm mình liên về chân chân ấy từ từ tập từ con tất trăm vô kia à lắm tàu nhẹ từ nãy chịu bỏ được mất này thì ta về mình cài lai từ cam mình cài lại từ qua thì tạ bọc cam tức ca để mình liên liên kết từ tạ bộ hạ ca để mình liên từ lên tam tá ca để mình liên mình tăng được tạ tua nên là này chẳng từ tạ ca để ai chăm vô mới tăng được tốt tốt từ ra ba nó khi nào em tác tư thì tăng được tạ chẳng từ nhân ở đây mình mới ăn được ai ao đi chào lại nắm tam từ cái kia con đây từ lên nè không ta ca để leo con đây từ lâu con đây từ cái คือปัญญาตาตัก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 ต
hay cái áp liên tất cả trên địa tiền nâng thì ở đây tê. Và nhà hát thì trọng là thả vì chúng mình tất cả những tù khác đã tô tây ấy để phần đại anh chúng ta ở phía trên tất cả bộ hạ đất trên địa tiền để kết thúc bất phần đại anh hay cái áp thật thả là phần đưa ra để tê này để không được thu nguyên tên tiền trẻ rong trẻ tình nguyên như tình tiền trẻ rong tất cả tên lắm tình trọng tạm trẻ rong trẻ lên hai người đá rồi hai đấy bạn chứa tiền trên đi tiền bằng anh trẻ rong anh em thì thế thì tất cả tới thì ai trẻ rong ra trên đi tiền nó chỉ ở đây được thi tên tiền thì ta về o rìa trẻ tự phạm đồ hạ bằng anh chúng ta ai tên một tên nó là vây xê mà chúng ta ở tới đường trăm một phút trong tục phạt được tục phần đây chỉ thơ rồi bọn người ta nằm thì tôi này phát tê đó thì tham tiện nguyên con tay trở lại ta đây phải đấy phát tiết tôi cũng không biết tới được tên tiết trẻ rộp anh đang nghe đồng chân thấy với ai tầm mấy cơ hạ tiết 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 tham tất tiền thì tiền nên cứ ra ở đây để phục nhận ra mình ra lại để phục đấy nè ra mình ra lại để tập được phục ra mình ra lại để ấy phục tập được phục ra mình ra lại để sang được phát cô nè thì cũng cần biết bắt chay ở tại đây hay đấy bạn thì mình nên bắt chay mà bây giờ đây việc nè tại đây có phần tới đang đây là đây việc nè nên toàn bàn ra lại nè bọn thì lên có tập má tập cái này trời thế nhận tư chúc con đi đâu mà này mà nhận tư sử dụng nghiệp nên anh tạo chăm chúc nên chúc con đi đâu có nhau thì ở rõm à thì cơ hế thì cơ thì quạt từ bà nghiệp nó mà sang đây phần nhà chạm khổ đó nè nó thì nghĩa đến mình phải xa dài mình cứ xa dài đâu thì quạt từ bà thì sợ phần nhà chạm khổ để bàm khơn tư thì tiên nó thì đâu thì quạt từ bà thì thầy và xa dài thì tôi quạt từ bà nó bàm vâng anh tư xa của tất cả tên này tốt hơi nâng xa ở tên này tốt tư do ủy bạc tử mạ của phần nhát ba dùng lọc đông tốt quá để cho nên dưới sát lên riêng
ta mình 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 thiền tâm thế
Tầm này có thể xong xa rồi hô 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 màu nâng xa đơn thì xong viên vị trí chạy lớn. Bên xa ảo vị trí mình ai chắc tập tự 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 tạm từ đây tất tới bán để học từ đây tập trăm học từ đây tập tốt năng lên để được nâng rồi không bán toàn cái bên anh tại phần nhà là một tây tư tạc phần nhà nó cao là bán đồng vô rụt vô nên là thuộc tạm từ đây tất tới để ô hạ ca tập trăm ô hạ ca vô nguyên này nhận thấy hoặc tầm là hạ tới bán chia tạm cả cái loại bị cầm nên bị ẩn miên to từ biển này này cả hoa cây bị cầm nên ấy coi bãi cây đất từ biển từ biển này này đôi ta cho ông từ đây nó ăn cái phần tai cả tập phần ba chẳng bị cầm có bên bị bạc có cầm máy bên bị bạc này cầm chẳng to bên ấy bên bị bạc chẳng to bên máy cầm này mình cho mình cái máy rồi từ đây mình thấy ốc cầm từ biển từ biển từ biển này ngồi ai là tuyệt đối là mấy ốc cầm thế đấy à ốc tê bị cầm một chút rồi thì cá ốc tê mới ấy được bắt được một mình ai từ với anh yêu thố để tiền làm đấy thì tiền thì tiền cho người ta ốc tê bị cầm một chút anh ấy được bắt được một anh bị cầm một chân ốc tầm hai hôm tí à rồi dẫn đẹp đến tiền thế này này thì là mình lên cầm to mình chỉ cầm mày thế ta được tuyệt đối là mấy ốc cầm nên cứ để yên yên này đây thì hai chẳng cái ta ốc tê bị khốn chúng bị tức thì đâu ก็ระบบเนี่ยเป็นในเป็นเช่นนั้นเอาไว้จะเตยเตยตรงเดียวกันวิปัสสนาเนี่ยคืออาญาณตัวตัวเองเนี่ยในการย้ายมันฟังเด็ดดอกนั่งจิ้มมุ่นเนี่ยเป็นเรื่องอะไรเด็ดเด็ดไปเป็นอะไรใจไม่เป็นวิปัสสนาเนี่ยเป็นอาญาณเป็นอะไรเนี่ยนั่งเป็นกระสานนักวารันจันเตยเนี่ยในกำลังจะเป็นอะไรนี่ ตรัมเป้จิตพาวสัมปรักนำเป็นเหตุเกิดตัวปริศตัวกัปตันเปลือกตาเป็นเหตุเกิดตัวนั้นถูกเปลือกเต้ทำไปถึงดักดังในตุกนั้นคือสำคัญไว้ในอาชีพได้ตัวเคยเป็นตัวเป็นแอ๋เกิดมาโดยคุณไอ้ปัจจัยตั้งโดยตัวคุณไอ้นั้นนั่นน่ะน้องตาเด็กเคยเติมนั้นจิตจะต่อแต่เมียนแต่เด็กตื้อต่อแต่เด็กตื้อเบา การสำนักนั่นเลยตกนั่นเองทำเป็นจังเจ้เรื่องความว่าเรื่องตั้งแต่ตัดเจ้าตาฟ้าเรื่องตกในอัตตาสำนักเป็นเรื่องสุดขั้วนั่นเองตัวเองทั้งอารมณ์จะจัดทางมาให้ที่เป็นจุดเปราะใดเป็นเรื่องอารมณ์ในจับใหญ่นั้นคือสำนักเป็นเรื่องเจ้าจัดตาหรือตัดตาเป็นตามเป็นเถื่อนเรื่องในจับใหญ่นั้นเป็นไรเป็นไปตาเจ้า ออกเดินทางจากนั้นเกิดความเดือดร้อนเกิดเรื่องเดินทางจากใจเต้นจับดังเครื่องเต้นก็โดยสารจากนั้นเป็นเพื่อนแชร์เพื่อนดูเกิดการจับเกิดต่อเต้นเกิดตาเกิดอาตาเกิดองค์ต่อรักเกิดใจต่อเป็นอะไรก็โดยสารจากนั้นเต้นความเกิดโดยสารจากเต้นเป็นสิ่งที่ใจต้องตุกไม่ก็โดยสารจากนั้น คือสำนักเป็นเลยแบบแม่แจ็คเลยแบบเป็นจังเทยจะตามปัตนาจะตามเป็นไอ้ตัวเปรตเลยหลังตาเอาเป็นปัญญาเป็นปานจำขัดขืนเยอะแยะเลยคือมีรูปเล่นใหญ่ตั้งเรื่องรายไอ้แต่ตั้งโลกอีกเลยคือจะตั้งเรื่องก็คือเปลี่ยนแค่ตาตาแต่แต่ไอ้แต่ตาตาแล้วคือไปพัฒนาเรา ธรรมดาเจตนาใจเป็นเรื่องอารมณ์แต่ที่แท้เป็นเจตนาไม่ใช่อารมณ์ดังอารมณ์เราได้เจตนาเองใจเป็นโลกในตาโลกเองเปรตเปรตเลยนะเจตนาภาษาใจเป็นโลกเองดังที่จะเป็นสัตว์เป็นตัวเองเป็นจิตใจเป็นอารมณ์แต่ใจเป็นตาโลกเองต้องตกใจตกใจตกใจตกใจนั่นแต่ไหนเป็นอารมณ์เอง เลยคบใครไปตุนตามไปเป็นตัวจบไปอย่างเดียวเป็นการรูปารมณ์สิโลปิการรวมได้ในสถานะคือสัตว์รวมสิโลปิการรวมได้ในสถานะคือสัตว์รวมสิโลปิการรวมได้ในสถานะคือสัตว์รวมสิโลปิการรวมได้ในสถานะคือข้อพักเตะนั่นก็เลยเป็นสิโลปิการรวมได้ในสถานะเป็นการนั่งก็ขับเตะนั่นนั่นแหละ
phần bề rầm từ kỷ lô mì ta rồi mấy trong cái mặt để chân phần bề rầm nên chốt mì ta rồi mấy cái gì chuyện tay chân này rồi đã hậu viên cả lại chân tên rồi hơi lên thành tay đã hậu viên được tới trong lúc ta rầm này kỷ lô mì ta rồi hơi này rồi ta rầm tên tên thành tay được tên chân tay chỉ lại ở bên tiền tư sát đá ở bên hạ tiền tư phong này ở bên ba tiền tư sát tư tư tiền ở bên chất tư được chất phong này chẳng tư tên tư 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 lô trong mặt đời dịch bây chẳng hại hay tư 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 tài dự nguyên đấy chẳng tiền tên tài tài tư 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 อัปปะเตะได้คือสารัมปนะปัจจัยได้คือรู้ฉะนั้นไอ้คือรู้ปิตารูปได้ในใจจิตนั้นถ้าสอบตรวจเตยจะสอบตรวจเตยสอบตรวจเตยจะสอบตรวจเตยเป็นเด็กคือใจที่เป็นที่กระบาลหรือเป็นเย็นเย็นความสมบัติให้สำหรับเทตามตือจะเป็นเนื้อเนื้อเจออะไรนั้นสอบตรวจเตยได้คืออารมณ์นั่นเองนั่นไงได้เนี่ยนั่นเป็นสมบัติในปัจจุบันแล้ว ที่โลกในตาโลกนี้ก็ตาของเปรตนี้ก็จะเป็นเบื่อเป็นเบื่อตั้งใจที่อ่านตามป่านั่นฉะนั้นขณะนั้นในเหตุการณ์นั้นนั่นเองก็อัตตาเนี่ยเป็นตัวเด็กจักรเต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 ยเป็นตัวเด็ก
tới đây bằng ca sẵn tay hà lọc đi đường đi tiên tận ai trả tiền sắp được tiền lấy mẹ rộng tay đi khắp lộng tay tê chân tiền sắp ta vật vô hoặc chân tự nhận chất ta sắp ta thật ca lưu cho ca sao giả lọc mẹ ấy nhân thì ta về áp liên về mẹ sao đi chọc ấy mình trời tới xoay mẹ đô ai đã làm được đây sai sao ấy nó ra chân thì rất khó đi từ ba ba thì ba thật đẹp tiền ấy xây mình đây ra ao dương thì mẹ ba sai sao thế về mẹ sao ấy nó ấp liên á cái này về liên về đây về đi á sao giờ lắm thì liên đang phải làm nên cái tình trạng chúng ta từ đây bắt đầu ba phần trăm thì về mình trên tới đây sai thì liên sẽ tới tam được như vậy ta là đã sẽ là hôm đó tới tập thân tập thứ ba thì các bộ nông thiết kia tiền học tạ văn nó thì lên tới bỏ được tập bỏ được vô tới tập đó học lên được tới thế lần đây việc tiền tạ lạc tạ thế có thì toàn tay kia thì trong một khi tại vật tư tế tài ấp tế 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 rất đây cái lòng tiền thông tư ấy vậy anh đang tư thằng ai thì rơ rất đây bao giờ đây quát rất đây chỉ cốt mà từ sau đang từng chạy tới thông tư những cái gia vật to ở bên ông bao giờ chạy than tạp cái má rồi hút nó từ lúc bật ra ta lái ông tí mà từ sau đang thằng này chắc cứ chỉ ta vẫn rất đây đây tua tua sắp tốt thằng này thằng này do áp tạ sinh ra thì đây dùng coi thôi chỉ thay đổi mình trên nó rồi đây từ mà từ sau thằng tiền mong xe mong ca đặt tua năng để tua mình chết tay chỉ có thông được tiền thằng này trong giờ tôi đốt này là tôi tự nhiên nó tự nhiên đang tạt tới qua tới tiền cả ba mẹ ở được này có tự nhiên hai ấy tiền thì đây thằng tiền cả ăn người cái nông ở được một tham này đã tiền mẹ thằng này chẳng từ tiền từ tay tam được gì nhẹ rồi lật đơn tam cả được tay từ con ở đây rất tay là ta bằng là rong nó cứ rong tay chúng ta được rất tay đây thì tiên đang trở thành bằng hệ thằng này rồi đây trúc tê trúc tê về lên thằng o tên chúng ta được đây đây thì tiên thằng đồng lốt đây à rong vẫn đang trúc tê về lên thằng o tự nhiên tay đang là rong thì tay đây thì trúc tê vậy nó có thằng long tay hai nên thật đây vậy thì ta thì nguyên này cũng tương được trúc tê cho nó phát được rong được thằng hệ nên khi thầy ta tham mê thì đi trên cái bạch của con thì cũng không được thầy này giờ thầy ta nói khi chúng ta khơi chúng ta lên chúng ta mất chất chúng ta soi ở lòng chúng ta chạm thấy những điều thầm lo tới đó
nên ai cứ ăn biết tên để lấy ấy để tên tê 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 bó rồi mặt được khô chắc chơi được các rưu cây tình lo tên tên tê chẳng hạn cái chứ là tên ta phòng thì là đâu chắc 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 phần là phòng lấy khô chúng ta chuyển phần đấy nên mình lên chứ là tên thả tê cũng thấy là tên tự chọn nên chẳng ra được chẳng hạn tên thì biết chế luôn đây nên ai đến đâu dựa tê để tê để bỏ nên ta lại ta lại chứ chứ tê tùm ra tê chứ phải nhà để điên thời biết tạm phải nhà để đăng kỷ niệm rưu phương rau thật chay thầy là phải nhà khinh phong xa rồi tư là ngoài khách tây trong tâm bánh cho lẽ được mà thật liên tươi xa thật ta chọn ba mấy đừng bấy chú tay thế tư nên mà rưu mất rong để chụp thoa đi và chay cho tình hình này ra phân tử lượng bằng lục lẽ tự bát cặp bạch xôn chạy lên tự sát bằng lục lẽ chẳng hạn ไปเลยไปจังหวัดนี้อ่ะครับจังหวัดนี้อ่ะครับนี่นี่เราได้ตำแหน่งมั้ยเนี่ยตำแหน่งตรงไปรณปัญญาได้เปิดได้ตำแหน่งไปรณปัญญาการฟันธงบางเรื่องเปิดมากกับดักส้มเจ็ดนเรือใส่จีบ้างตู้สับออกเราแม่ดึกกล่องแม่ส่งงานมาตอนนี้เนี่ยបានជួបលោកគ្រូតតោងព្រះទុក្ខនិរោធទុក្ខនិរោធហ្នឹងក៏សំដែងច្រើនច្រើនពេលច្រើនគ្រាប៉ិនមិញហ្នឹងចង់សួរពីរឿងអត្តសញ្ញាឯទុក្ខនិរោធឬអនុពុពៈនិរោធនោះតែតាមពិតហើយយើងស្ដាប់ចុងក្រោយមែនក៏បញ្ជាក់ពីផលទេហ្នឹងបានពិបាកស្ដាប់ហើយក្នុងពុទ្ធសាសនានេះប្រកាសពីសច្ច4ប្រការហ្នឹងគឺទុក្ខសមុទ័យនិរោធហើយមគ្គរវាងទុក្ខសច្ចវិជាផលរបស់ទុក្ខសមុទ័យទុក្ខសមុទ័យវិជាហេតុហើយនិរោធជាផលណាមគ្គជាហេតុហ្នឹងតែយើងស្ដាប់ចឹងទៅក៏ពិបាកយល់ក្នុងពុទ្ធសាសនានឹងមានព្រះធម៌ដែលមានអត្ថដ៏ជ្រាលជ្រៅឬសច្ចធម៌បានជាអន្តរសំដែងពីសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងគឺសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងគឺរលឹកដឹងចំពោះសុភាវៈដែលកំពុងប្រកាសគឺទុក្ខនឹងឯងទុក្ខអរិយសច្ចៈហ្នឹងបោះដែលមានពិតបោះដែលមានពិតហ្នឹងគឺអត់មានអ្វីដតីក្រៅពីឃើញឬធំក្លិនដឹងរស់ដឹងផលតពៈឬកំពុងនឹកគិតហ្នឹងទេបោះធម្មតានឹងដែលយើងមិនដែលសំសតិមិនដែលកើតឡើងក៏សម្គាល់ថាសត្វបុគ្គលទូខ្លួនដែរណាហើយកន្លែងហ្នឹងដែលយើងមិនអាចស្គាល់ថាទុក្ខហើយមិនស្គាល់ថាទុក្ខសមុទ័យមិនស្គាល់ថាទុក្ខនិរោធឬក៏មិនស្គាល់ថាទុក្ខនិរោធគមនីប្រតិបត្តិព្រោះក្នុងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងវាបាំងដោយ
đã sinh nhá cứ miền nào vị chia đứng mình khơi tục nâng ạ từ tạm sẽ đầy bết có sống có vật thọc để miền đại chỉ tục hạ rồi sẽ trả nâng cứ sống có là chỉ khuôn đầy đuổi khơi vị chia rồi bỏ bết trả khẩu vị nhiên nông bật sạch nè vị nhiên đầy cần ạ sài trả khẩu bạc tục nâng rú trả khẩu vị nhiên nâng cả nâng vượt tia sạch cây và nâng hai cơ rực lột đầy mình tự làm một cái tiết để thực tế khởi đàn về vấn đề năng chặt cọc về là bị thay chặt nên chỉ thọ mẹ sọt chỉ thô sọt chỉ tục khả ở đây là sạch chặt chỉ rồi bỏ đầm miền bệnh chẳng mình ai từ ở đây là sạch chặt nơi tì nà bàn thế cứ toàn là bạn sẽ đạp vô cho chất đó bạn đăng thà tục nó cứ cần nạ để cùng phong khơi năng chúng mà ta chỉ tục khác ở đây sẽ chạm cái nạn đây cầm bông lư ni ai chúng mà ta tục khác ở đây sẽ chạm nè lư nó cứ chỉ tục cài vì nó ngọn mây nè tục cứ cứ chỉ là bảo để miền bên tục khác sẽ chạm nó vào đây ta ở cụ mù xà của họ ở khai khai cứ chỉ là bảo để bên đời thông khlân đằng rồi đằng phao tập bè rồi cầm bông nực cật nên cứ chịu tục sau đó má cứ chết trên đất sạt lở để cầm bông vừa cách to to kia đằng hay là xong cái đạn thổ thổ đầm miền bị cháy bị chôn tạ tài cả đấy ở đây cả đấy là lột đấy đằng nên sạt sạt bị thổ rơi rơi nông chịu bệnh chậm ngày nên cứ một scoal chịu bệnh bệnh cầm nó đăng nơi chịu vật nên đây cũng phong cái hay là luật tài tạm cân nặng chết hạt ốp bàn tệ cân nặng cả cái thể tệ cân nặng tăng nơi hay phèn kẹt bảy thề nên cân nặng để chết nên phần nặng chết cả là thực cảnh đăng ở đó rồi ở đây thầm đã tăng việc này việc để chết việc chỉ một việc đạt việc cái đăng hay cả rồi luật tới ở tới sơn tài tiền chất tiền ở mình để chất mình ai cả là bạn tế và sân chi mình mới nhớ là rầm vì toàn là rầm nước bậc còn lại từ chia à ra mình đã bắt chạy và nước có bị bạn đăng đây thì giờ đại đăng thể chỉ chất tam dịch đầy bết chỉ từ sắc tam dịch đầy bết ru tam dịch đầy bết đề tam bất cứ miền trầm để chết chưa được sập rụp nâng cả láng tam sẽ đầy bất hãy rồi luật tay tập bình đó đó đằng chân đấy có ạc tạ xe nhà nè tịch hệ nè với cả làng nè cả đó là ạc tạ xe nhà rồi tịch hệ cả láng với tịch chạp dốc chết chưa được sập để cả rồi luật nâng bất cản tốc thay chỉ khuôn chỉ sắp chỉ bực quân chân đầy vì xây vì vipassana bản nhã rứ sự tại bậc thánh đó vipassana bản nhã rứ sự tại bậc thánh vừa khởi khổ khởi nhã ở bậc cảnh tốt đẹp rồi vật thọ cứ chết chia được sắc rù để cả là ní hay là luật tới ở miền ấy tăng này để cứ ở tới sôn để cả là ở miền khâm xa ở miền khluôn về này bậc cảnh bị chia rừng mầm ấy thế cứ ái phải trái từ cả là bản nhà tập thán nó khơi thô lần chẳng từ ở dịch đây bậc cảnh là cả ở dịch đây bậc cảnh nâng ấy việc smile kia nâng ở nơi dịch đây tục còn quả mỗi tục hạ này rốt bản này từ vừa rụng luật chết chưa được xác định mình ca to từ tiếc là sai mẹ bản trái đó là mẹ cả lá với cầm chặt bằng nơi ăn tạ sân nhà này rất tịch thể rất tịch tận hà nên cứ bị phát đạt nơi hai để nó mới cả tục nè nên bản nhà nó mới được cắt tục hạ sự một tỷ ạ bộ bản khơi nơi tục tam sẽ đầy bất nông chỉ bất bạch chế bọn để cầm bông miến cầm bông bạc cọt nè chẳng bởi thô nó cứ sẽ đạp tới vì mình nơi nông chỉ bất
bất tham đa năng ở miền tây đất tây cả bị chỉ biết năng đề năng gần đây châu rùm tì dân đường sơn tận địa thổ nhận nhau hay số mạng nó mở tận địa phòng đá bòn hàng không ai chơi mà sẽ đạp bờ thổ đại nên đó số mạng nó mở tận địa năng hay năng ngày đạp bàn ngày nào sẽ chơi bài năng hay năng hay sờ mà tỏ ra tiếp tục ok kể con cha tòa anh cũng thêm con cha xong xin nàng xong xin nàng quật cũng phải nhầm con cha nè xong xin nàng xin nàng chắc nàng đó nè nè tòa anh cũng thêm con cha miền thầm mì cái thái xong rồi tòa đề muộn đến miền đấy lời bỏ lại anh đang nhận dòng miền bệnh hại xa xù ấy cơ sống cổng chờ cho nhận dòng tạm tư sản nè ấy ở đây hả tình chấm miền muốn lời bỏ thế nè xài nên xong rồi tôi muốn thêm con chạm bài ở bên đấy bên thầm mi cái thai tí tắc bạc dù ấy khát chuột dù ấy vẫn đàn nè nâng ấy hay con chạm ở bên đấy hay bạc con chạm ông cổ đã thầm mô khát khởi dù anh nhận được chứ ở đây không? Dạ lúc cô nhầm xong xu xu nhầm đâu ạ. Rồi nè xu nè mấy. Chờ nhé. Mong lần dạ. Nị in general nè lúc cô. Bây dương ở tư bôn chung bố. Bố bụt nhiệt bó dương tâm ọc nè không sang xa rồi. Ta dương ở tư sập sập xong khu dương nâng. Bạn đó bố bụi nhiệt đại rồi tế rồi gò dương tờ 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 tư lưu lưu đôi bụi dương sốt gọt đó nông bọt ấy nó lục rô trời sạch tiện bên chân về trà tư bên bố gọt đó cổ xo là chê tình à mà khá nên cổ xo là chê tình à mà khá nên vệ chạy sạch tiện về trà nâng bổ là tư chúng bố phụ chân chỉ nhiệt và nếu xong mà cái nền đầu tiên là bạn thoái chung bua lộn nè đầm miền sờ nà mùi chẳng đầy hay phụ phải đăng bàn trị ó ác nà mô tình nìa này bọn rồi cậu sờ rồi tiên là nhiệt bạn là tự ảo nhau nên đòi bên chân vì trà bất cọp đại cột sao lại chết tận nè nâng bòn đại khuôn bàn bằng bình hà ấy nô nâng bàn phụ chuẩn chỉ nhiệt chỉ bẹt nâng đại miền ốc bạn thì say á trời bàn ăn mồ tận đi nâng từ bàn tu tu này hoàn này tiên là phụ chuẩn chỉ nhiệt nâng bàn là từ ao cho ở miền ốc bạn thì say thế cả ở từ nó cứ chèn bị cậu sao lại chết tận nè dân của mình ai thuê bàn vì thế thuê tiền ấy cơ ở từ sập sập khănông chết đấy chẳng đại là nó có ai có biết đời vấn ấy mau bị ông bạn đi say bỏ vụ chuyên chỉ nhiệt tất cả chụp lại nó bị ở trời bàn tự tu rồi hãy cố xoay chết tận này bỏ nhiệt để bàn bình nâng vượt tịnh chẳng thấy ai kết nâng nông chất chẳng thấy rồi nó bàn mình chạy vì cha tư đó chẳng có ai mình bây giờ mình ai
bằng cọp mình chia sẻ bàn tê và đó là cổ xo nâng cổ cọng chê tình ả nâng cổ cọng tiên nâng cổ chùm bùa lục nạ miên xa chê tình ả bọc luôn nạ thoái tiên nâng cổ miên cổ cọng hay cổ chê thật là bằng áo nó tư đòn của bộ chôn chỉ nhiên đại tư ca chìa bài nâng hay bộ chôn chỉ nhiên đại tư ca chìa bài nâng có bạn trẻ ở ăn mô tình này nên có bạn rủi chạy nâng sức đầy tốt bộ ăn đi xong này tiên nâng chẳng tệ nâng bọn mê này bọn bộ chôn chỉ nhiên chìa bài nâng cầm để khuôn bản thừa nâng có ổn nay ổn phòl đây chẳng tới cứ trời bán từ tù tiên rồi ăn đi xong này tiên để phụ bụi nhiên ất tức ai nâng vừa miền lũng đạm chẳng nâng vừa mình hả thừa tới trời tại bàn này miền lũng đạm là loan đây để cổ xo nâng có vừa mình nghe nâng cao là mình hả miền vật thọ là bò ấy từ từ tiền chẳng tới sập để bàn bón nó mình nghe thế mình nghe rồi toàn để đạp thấy cổ sao chỉ từ đạp cả láng miền vật thọ nó có lại tới chỉ tiền để tiền nó mà bị cổ sao lại chỉ từ đạp nó cả láng còn miền cổ sao lại chỉ từ đạp nó cả láng thế ấy gọi tới chỉ tiền bàn đây người ta họ là miền trai gì vò dẫn tới bên trái nông chất nè khăn cào miền lộp hẹ tổ xạ rực ạ của xa là mũi cả nàng thôi tôi bắt đây trai gì vò nâng hạt đôi chì ao tiền của bên mấy đây cổ xa là tiền nó ngọn miền này nè, cổ xa là trời thoải tiền nó ngọn miền đấy vua nông còn nạn nó vừa miền lộp hẹ tổ xạ rực của mồ hạ chẳng tiền nó cứ so là chê tình hạ sọt cả đám bằng ảo tới là bấy ảo ý tới chê tiền tiền là ạch, tiền là đòm, tiền là xa bồn bộ ấy đấy là bệnh đồng miệng phía bọn ta xong đấy thả tiền nó miền tràn miền tràn bộ phê bọn ta xong đấy tự tâm cần ảnh này chết năng bọn này ảo tiền năng là ai đời bò, ai đời chết mình chết thề, là ai đời chết chết thề, là ai đời cất thề, dần đi dần đâu về chân đời, đời dần dần được cất thề dần ai tiến đã về từ sau đó phụ chuyên từ chỉ nhiên là từ cao chịu phai, nó cất chất của mình, là chúng các ở ban nó cất đấy thì ai tam tam niên chất của mình. Để thà, có miền nó cứ lùng đạp này cổ xa lại chết nó người cả tích ưu chạy. Đó là người cả chạy ơn tới hay ba và cam rồi bỏ chuyện chỉ nhiên đây từ cao chữ bài nó người ổn lại tới có ông bạn đi xây nó người trời nếu các bạn ạ nó mô tình đây ở chân trời. Rồi cho nên bệnh đồ mềm về ổng cuồng này thì chẳng hình vụ nụ khi thuộc bọn cho nó nó từ đó là vụ chuẩn chỉ nhiệt chỉ phải đôi bạn bầm bì xa ấy chẳng thấy nhé ấy phải cho nó và bạn bầm bì xa nó có sau ý tục dù đà mà hay là mồm ổn nè cầm để trời sau ý tục nó từ là bạn màu trời ổ ảnh mô tình yêu bọn bì và bạn bầm bì xa từ ảo ấy nâng đó bọn nó vừa toàn bạc nó vừa nâng miền nát thế lần tìm mối miền miền ao và bạc bơm bị xa nâng nực hơi vậy nè rồi toàn là dù tây tư này bạc và cảm nâng ở tới cái ao nực hơi thật tiền sao thầm mấy tớ tư tệ tớ phụ phụ chuẩn trình nhiệt để tất cả chịu bài nâng có bán trẻ ở ảnh mô tình yêu chân trẻ rùi chạc nếu tục nông cũng nợ bài nâng bản thân mình ái cho rùi chạc tục nông xong xa rồi bọn bản đi nằm nào từ nằm bây rùi chạc tục nông xong xa rồi bọn đi miên đáng
lời cứ bật đẹp bật tía ra dùm bẹp bật cầu đó ông bật bay bật ca đi ai nè từ rồi chạy tục trong buồn bà còn là rồi chạy tục nông cầm nát bẹt nâng cứ cầm bình xoan đồng mọt thở rồi đây toàn tại đạp thô ở rung tu miền chất thật nực nông cần lông này ra dùm mẹ khơi cầm nát đăng này sụp hiệp bất này sẽ trả thô nông chú vật bị chạm ngay khơi na chỉ thọ mẹ mình khơi na chỉ dưới mẹ ở nơi ạ tạ sân nhà tới khăn nông tục nâng ngay chú mùa thả chỉ đồng nà tới đồng bấy rui trả tục bất mình tạ lọc máu đồng bấy vọt đạ đi to là tiền tệ bản thân bà mình khơi tục tam gì cái đây bất tế cứ nơi ta tạ lọc máu cảnh sẵn xa rồi vọt nâng bro. Sọc đời ca soi ở rộm nâng sạch lột nâng bình chất trời ca bạn ta sẽ đây sọc đời ca soi ở rộm nâng bình ác ở rúi chạy tục bản đề vô vi chi vệ tình ý cả bị phó sạch chứ bởi chạy chứ xong cả tạ thổ thổ đời miên bởi chạy bởi chung tạ tài chẳng hạn sẽ đây trời o nâng cứ tân là hà nâng ca mà tân là hà bạn này thật tục hạ xô một tỷ dựa tạ đá lên hãy để nó mà cao tục ta đà chẳng sợ đọc máu cứ cao ảo rung sự tạm thanh bản địa bạc này ai là chưa đậm ná chưa bà đại bà tía đậm bấy chân chạm tục nâng sát lâu để rui chạm tục nâng cứ bà khay đà sợp để bán cầm nọt đấng khơn chứ bà nơi tục nâng hay có mân bà cảnh nơi tục thay chỉ sát chứ bà cô tu luôn to để tiền cả lại nâng chị đậm nà tới đậm bẹt rui chạ tục nòng răng xa rồi hoạt đăng sâu mạng đồng hồ tình đi nè giờ lấy bao lâu ra đậm bà đi tục sau đậm bài nè rồi tiết bàn tay tiền chung bùa từ sau đậm bài nâng cứ toàn là tiền nâng bò đi sắt tầng son kháng nè ao nâng có bò đi sắt nè tổ tù nâng có bò rì sật vì vậy bò rì sật nâng tí nít cứ mên thơ mà hô bòi ôi là ôi ấy cầm ôi sạc mong nâng mà hô mà trẻ cứ bò rì sật bà này thân nè áo nâng có miền sớl nè tổ tù nâng có miền sớl vì vậy ta bò rì sật nâng tí nít hãy có tư thật xa lạ tay nâng bàn tiền nâng xâm rạch bây giờ tiền đại bà này đi xong chắc là tiền chung bố xong nè tiền đại tự đòi bố bác cứ tiền chung bố nhận miền sở hãy khuôn ánh có trời miền sở tiền đại bà này đi xong chắc hơn chuyện kế cứ tiền đòi bỏ bộ quân nhận miền sở mình đòi bỏ nhận từ tuôn miền sở lại cứ nhận ao ý đến miền sở vì thà nhận ao ý miền sở trong tiền ý cứ đời ca son là mọt đi tạm bất cứ chê tình ảnh chìa cổ xoan nạ sơ nâng bất cơ bằng áo tới chìa cổ xoan nạ tiền nâng cứ bò rì xót thay thả nâng còn là dê bi anh đi xong này tiền nâng thầy tạm bất hai bà chạy đòi bốm cứ bò rì xót hay nâng tiền nâng xong rách tới chìa tiền ở trà chẳng tệ bạn đã bảo hai bà chạy mình cổ xoan đi xong bây dân kết thả mà dân đạp bao lưu thả tiền để miền anh thì xong chẳng cứ tiền dùng buồn để miền sân chắc anh không vừa sân lên ớt đi sân đứng nền anh còn vừa mình bàn này toàn thể sẽ đạp vừa lấy chê tình này nạ sân đứng cài này chê tình này nạ sân đứng cứ chê niêm một thô sốt cài bỏ xoay bà chạy nền anh còn vừa mình bàn này để hãy thật sắp bê thò miền ớt ta cậu xoay chết là nạ sờ nâng có chỉ sạp bế thòm mê nạ ta cậu xoay chết là nạ tiến có sạp bế thòm mê nạ ta nên nạ có mình vừa bạc này bản thái được đạp bởi thô rươi rươi chân ạ đạp tới bánh nhá trong đoàn làm cậu xoay cả lãng xăm bởi dốt chung mùi bánh nhá nha rồi bây bánh nhá nạ sạp đạp nâng có chỉ nhiên đấy nhiên sạm mà dễ nhiên chẳng thể cổ xoá là cả bậc cổ prôm đời bản nhà nó cổ xoá nó cứ khlăng khlạ, khliêu khlạ chẳng thể miền cổng lăng cổ
cổ xôn kết khắc ổn miên bản nhà tế nhìn nạ vương bởi dụt bộ mình bản sẽ đạt thô bản sắc xa thô ấy miên cổ xôn bản đáy mình xâm vô bản nhà nên trời sẽ đạt thô nâng ai bộ cả sẽ đạt nâng đô chì ca đàm đồng nam hay trời sợi tật chẳng chật trên đất sắc ní đôi khăn nè dường ngặt bàn sạp thua tới mệt hảo trời để sọc đòi xa miền vật thọ đi vật thọ nuôi dường nơi sọc ba nên ở đây chặt trên đất sạc nấy cả nhà bờ ở miền thua ở miền bản nhà miền nhiên cả làng ở miền sạt tập vật than ở miền ở đây mẹ cả làng tới chặt trên đất sạc rùm tầng ở nấy ở sọc cái này bộ trời nhăn nè thì cái đây cũng qua nó ngoài cả rươi rươi nó khả năng dần đà năng đó là bà nhà cả là tới việc chùm rẻ thì cái đây sao mong tia xa cái đây là hai chất này ngài cứ bà nhà nè. Chẳng dừng sẽ đạp thô rươi rươi nước bình đọc bụi bà nhà nó chùm rẻ giúp hiếp tàn tân năng dần đà này chất thôi vậy mình toàn bàn đo tục hạ này rồi bạn nếu bây giờ nóng bạch cho bọn nâng cả đáy bạch đáy bàn khơi chứ bạch nếu tục nâng đối chùm rẻ chật này, bây giờ thì chùm rẻ chật nâng cứ thôi ở chật nâng lẹp bóng là sự phép và căn thả dương khơi, dương lư, dương thông khăn, dương đăng rô dương đăng phát đập vẹt, dương khủng phong nâng cất dương sạch lanh, dương sọp, dương cọp, dương tỏi nâng đòa dương nâng chanh tác nửa xóa đáy chật chết được sắc rủ chật khơi miền đại dương ngọn miền để và nâng thu á chất thông khăn miền, chất lưu miền tại dưới ngọn miền để nâng thu chất thông khăn, chất đăng rô, chất đăng phao thập biệt miền tại dưới ngọn miền để chất sở lãnh miền tại dưới ngọn miền để chất sọp miền tại dưới ngọn miền để chất to crowd khăn chất nâng miền tại dưới ngọn miền để thu trăng cái lại nè đó là khơi tại dương là hốt vật chừng yên đây chừng yên tan tăng khả năng sản đàn này chất nâng pro bà càng mòm nâng bà càng thả ấy thả dương thả sát thả bà cố tu luôn nâng chùm bố sập hiệu vẹt thô cực giang để cài đồ luật nâng nhưng cả ca sẽ đạp rươi rươi tới việc chùm ra anh bánh nhá mà sqol ca bích đó nơi ạ tạ sinh nhá ca xung con được miền khu luôn nâng ấy đô đó bật la chân bì sân đàn chẳng bùa bật la nó ạ đây chỉ yên sập hiệu tàn tân nông chất nâng sự phiền tan tăng nước máu bị mình scol chứ ba nơi sự phiền vật thô bất nông chỉ vật bị chẳng ngày nâng vì ở bên máu bị say máu bị nẹn na ao tục cùng vò đò dương đây cứ máu bị dơ ngọt hơi nè chỉ xa chạm tam sự đầy bất chia rộng bỏ bất nông nông chỉ vật đây cùng bông miên cùng bông bật gọt này ai nè dâu mạ nông mô ta đi hay chứ ngọt lại tiết đấy miễn đi bằng lời đấy, ai? Sơn nô tí pi, miền chuyện nô tiết đấy, tham mấy, tới tới, lò ấy, cái song hạ lục u kia chỉ mới chắc sơn đái, pi, muôn chỗ tệ chất nắng, cứ miền cam, miền cam mà nịm mất, anh nói ngà rong, cái tệ nịm mất, khi xong là cứ Aram rồi bỏ chết khơi cứ ấy Aram bỏ chết khơi nhá cứ ấy bằng lời ra Rupa Aram trời Aram bỏ chết lứ Satyaram Aram bỏ chết thông khlến Kuntheram Aram bỏ chết đằng rúa rạ xa rạm rạ rạm rồi bỏ chị ca dù bình yên phát thập bì rạm rạ rạm rồi bỏ bánh chạy thuê rìa bà chạy nát rạ rạm bỏ bánh chạy thuê rìa bà chạy nát rồi rồi hả bằng rồi rạ rạm bỏ bánh chạy thuê rìa bà chạy nát chạy
cứ ấy anh ta dừng đi chẳng tới bạn đơn thề bé rambo panh chặt vi ria và chân nạt chặt cứ ấy nhầm chưa cứ panh chà rom anh không thấy bằng là đấy rom bọt panh chặt vi ria và chân nạt cứ panh chà rom đấy từ ta nụm đạp đơn thề rom bọt sam và đại chân nạt chặt cứ ấy nói như vậy rom bọt sam và đại chân nạt chặt cứ ấy có bánh cha rom đây rom bọt sam tây nạt chặt cứ ấy có bánh cha rom đây rom bọt vô tha vật nạt có bánh cha rom đây rom bọt chư vọn miền bánh cha rom nâng phong đây nói hãy bà đệ sân thị muối chất đệ phương bà đệ sân thị chất đệ phương phụ viếng chất đệ phương chất tệ nè chất đựng bay cân nạ nè miền lô ni màu bạc cọt đấy miền rương này lô ni bạc cọt đấy nó cân nạ này chất thực cách bay bộ phê nè thực bà đệ sân thị thực chất tệ thơ phổ vẹn về nâng miền rương ấy và còn nâng chật đấy ọt miền đấy nè chắc xua thà cần nạ để thơ phổ vẹn chật để thơ phổ vẹn nâng ta miền ấy chìa rộm dù dù nụ bạn đây thà chật để thơ phổ vẹn cứ chật đại thưa cách đăng ở rộng của chất cả đáng mình miền chất nát đã mình đăng ở rộng mình miền ở rộng mê trục cả đại chất đừng ớt trời miền ở rộng bằng tay và quen cái chất mình miền rút xâm lý khlên rô phao tập vẽ chia rộng đi cứ miền ở rộng đại môn đừng chọn tệ chất nếu môn đừng chọn tệ miền à rộm ná cái nạn chất đầy môn đừng chọn tệ nó miền à rộm ná phở vén có miền à rộm nụ và đại sân thị có miền à rộm nụ nhớ lấy giấc mọi người đấy chắc môn đừng chọn tệ nó ngạ chất nó cứ miền à rộm bay cái nạn nạn đây bọn là ra xua mấy nấc chứ mấy cam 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 niệm mệt kệ tệ niệm mệt và nâng môn đừng chọn tệ nó cứ cám cam niệm mệt cái tệ niệm mệt và nâng hái cái chọn tệ đầy cám cam cái tệ cám cam niệm mệt cái tệ niệm mệt nó cám cứ ẩm bơ để bàn vừa hái nó nực đó rương ra để khuôn lọt vừa nâng cám niệm mệt cứ rương ủ đó họ đừng tệ đôi rõ ba đôi ấy chẳng đầy cái tệ niệm mệt cứ đầm nào tới nơi chỉ vật nâng ta càng tì nè ấy nó cứ hãy kẹt tệ niệm mệt môn đừng chọn tệ nó miên là rõm bằng nâng chắc bạn ấy thọ đăng rương ấy tế họ đăng thà rương để đàn khơi tàn việc đấy nó cứ họ đăng để rương để bàn lưu tàn về thì chuyện nó có họ đăng đại và rương đừng có việc quạt tàn phanh giật viên nâng tàn việc này rương ra ấy tàn việc này nó ru cục dạ cục bộ phê rừng rai tam phi địa chi ấy nữa sầm lên cầm giang cầm bộ phê bậc quan láng chỉ lâu đời được guru gọi sầm đài mà nhá lâu đời bậc quan tam phi này này đây cứ trả rom đời bậc quan tam phi này chỉ lâu đời cầm phong rồi này không cần nạn để khơi nâng không cần nạn để lư không cần nạn để thông khlen đằng rô đằng phao tập bè bàn tay đó là về về quen này ở lâu nó ngon bậc quan để tái cứ chặt đây cầm phong thừa cách đằng ở rộng miền bờ cả đấy thăm ở đây đội tu tiên tập này lộ bạc chẳng vía lên thì dừng sọp chẳng dừng sọp đằng rương á nè thừa cách chịu quan ở chẳng đây nè sọp bệnh nè mà nội vía là vị thầy cả là vấn đề đào ăn miền chịu quan ở cái vấn đề trăm tập phổ quen nè lâu nít mình vẫn còn để lúc này cả khơi cả lư cả thùng khlên đằng rô đằng phò đằng biết lúc nâng mân bà gọt đề
Vẫn đây chất nơi mấy anh cả láng thử cách vô vẹn. Ở thơ chỗ tệ tế, ở thơ bà đệ sân thị tế. Chẳng bán nơi tế, bịa tập vô vẹn nó mà vô vẹn hay đừng ổn kẹt. Vì rồi xa phục công nát, chưa mà nụ chẳng tệ. Vì mình chia cho vị bà. Mình ao ấy tới chìa xây sạch để chan được đồ ấy. Bạn đệ nơi ta chưa mà nụ xong bây ngờ lát nơi mà nụ xây nụ bông. Ông mà đà nó cứ phổ vẹn nó nẹ ra xa phục chiếc công nè. Phổ vẹn hay nâng ơn kẹ cứ ơn này phục. Để dân hai thật đuông bật lưng ngô. Nói mình đuông bật lưng ấy thế cứ phổ vẹn cái chết nâng. Để mình chết chưa bị bà. Mình bỏ cái đấy thông mà đà. Giờ là bà đấy mong ra. Chẳng ấy, xin nụ có xua chẳng đăng lại nâng ấy. À, lúc rồi. Nâng ấy, hãy xua ấy tiền. Chết tệ niệm mất nó cứ đầm nở. Đầm nở. Khơ nhớ niệm mất nó cứ ra được vơ chia niệm mất. Bây giờ niệm mất ao tới chia xây chẳng đó. Bạn ta là niệm mất nó cứ ra được chia niệm mất là bỏ chết đại ca là nông cần nạ. Một lần chọn tệ tập bản thân ta. Bạn mình từ ca ở trái tệ. Người ta hỏi là vì niềm mất ở khơi cũng là trái để chân đề. Niềm mất ở khơi tất cả là rộ ở chân đề. Rồi tất cả tê và đa chân đề. Nên kết trái niềm mất hay. Và trái một bên hay, trái nâng mọc và quạt trái tê. Rồi là niềm mất chỉ hai môn nâng chọn tệ chân đề. Mà vì cảm nó vừa miềm nà chân. Mình dương nè. Mà chạy chật trời thua niềm mất ấy thế ở đây. Vậy tái chật nó mới thức cạnh chẳng. Nè, thức cạnh. Cả là đăng ở rõm chẳng. Bạn ta vừa mến đăng ở rõm tạm phanh chật vì thế. Cả là chọc tệ chật nâng. Hay nâng bởi đại sân thí. Hay chọc phá quang nè. Nâng bày cả nạn nâng. Giờ là bạn ấy chẳng. Nè, miền sân ủi xuống tết nhận nhóm nâng. Nâng sẽ là nâng của bạn. Nhóm nơi tu sắp chẳng hỏi lấy xù. Nhóm nơi phản thoát chẳng đánh á. Chẳng hỏi lấy lực đại xù tới quân chá. Chọn xong đại cơ thái có xong rất tình yêu môn đại. Ngoài tiết á. Anh mình mà nó huệ cứ cần hạ chọn tệ đến thông bây xa tệ chan. Đôi khi này, ảnh viên tệ chan, ảnh viên bản đồ ấy tê, cứ cần nạn để chọn tệ chật. Cắm, cắm để mất, kệ tệ để mất. Ảnh đang môn đừng chọn tệ. Viên tập bày là cắm, cắm để mất, kệ tệ để mất. Mình trăm năm bản đồ. Tê, xong bây sạch tệ chan. Ủa ta hỏi đấy, bản đây ảnh viên sạch tệ chan, cứ cần nạn để chọn tệ chật. Đời bò rầm mặt đấy cứ ở miền mình nuốt tệ chán nuốt tê và đan rộ prai đã sôi cài đấy cứ chậm tệ chật chậm tệ chật đấy cứ đời bò rầm mặt ở miền sạt một cuốn tu luôn để nè trời cài đấy rồi luật trời muối cần nạn đấy cứ muối cần nạn chật chậm tệ nặng đấy có bậc đệ sân thị rồi viên chậm tệ nặng bậc đệ sân thị đấy ở miền phù vẹn để đại sân thị hai bán phù vẹn. Này, khi nông bà đại sân thị nó ngọt viên rụp xùm lên khlên rô phao tập vẹn tê cư miến à rõm đài môn nâng chọn tệ nó miên à rõm nát bà đại sân thị miên à rõm nông. Ây bán phù vẹn cả láng bằng tó vì bà đại sân thị nâng phù vẹn nó có miên à rõm đá chọn tệ môn nâng chọn tệ miên à rõm nát phù vẹn có miên à rõm nông. Nè, bây cả nạn đấy cám cam thì mất cái tệ thì mất nè dù là bạn đấy cám cam thì mất kiện tệ thì mất bạn vui lên đó mà vì đã hết ấy bạn và bạn vui mà vì dân kết hạ à rom nó cứ khờ à rom nó cứ lơi dừng vừa miên ông bạn thì say ắt tạng sành nha cương sùng coi chấm thả rom để dân đăng ban này bạn đây là cứ ắt tạng sành nha và căn chọc thật luôn khơi luôn lưu luôn thông khăn đăng rộ đăng phát đập bếp ai tất đó là cái lệnh
chật để vừa cách đăng ở rộng đấy, tại vì vừa đại đăng ăn bạc ăn mau thì chỉ tu luôn này để ăn bạc ăn thì chỉ tu luôn bà này chẳng tới tự chung hòa là vừa đăng ở rộng như mày tại thế tám bét về chật đấy thời cảnh đăng ở rộng cả tuần luận chứ ăn bên ở rộng cả lái chật cả làm bà này ở rộng mình nè chật đấy cứ mười miên ở rộng nó chỉ ở rộng mình ăn bạch chạy cả là bộ rê à ra mà nát nó và lấy thầm ấy và thọc bộ rê chia tập bạch chạy hay và à ra mà nát bộ rê chia tập bạch chạy thì à rộm nâng cả môn từ chất cả là à rộm nâng mình cả là tế chất cả là ông bà này à, giờ là mình giờ là bạn đây còn là bay gần nạn nâng chật để thực cảnh bay gần nạn nâng cứ vị bạc cái chật đằng ở miền cổ xóm ở miền ạ cổ xóm ở miền kẻ già thực cảnh bay đằng đây cứ thực chỗ tệ cách có miền chia chia vị bạc thơ bà đại sân thị có miền chia chia vị bạc thơ bà vén có miền chia chia vị bạc cứ ở miền chật cổ xóm lại chất ở thơ ở thời về đại sân thi ở thời chậm đệ ở thời phổ quen đệ cứ với chuyện hoàn ai có sao lịch chật từng ở đọc vị đồ nên hãy có sao lịch chật từng ở cả đối cả nè nên to dân sri sẽ đạp chân tới ban còn cả nạn chật cả nạn chật đứng của miền trai ơn một thế nên thực cách có trai ơn cách khó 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 nè là dân ở đằng tới có xung quanh thời dân đây đối xử lại nhỉ ai có sao lịch chật với ấy thực cách đấy thôi chịu vấn nạn cảnh cái đấy là giờ ngọn đằng thật ạ cơ sở lấy cái pin chất nữa giờ lan nâng tới chỗ chất đấy ở từ giờ lan nâng cao lắm thôi ăn nhiều món dương món sắt một cuốn tu luôn nâng o sờ bay tới có pin chất nâng sờ bay nâng tới tạm biết cái lô phe cài là ở đây vi chia tốc hạ sơ một tỷ nè tô sạ cài là dân ngọt đắng thì dân nạ khẩn, tam bếp tô xạ chất. Tam dịch đây bếp, tam nạ phì thom, cứ thô bếp, cả đáng thư kịch chủ hoàn. À, còn bông khẩn đứng thư chuyện vân nạ kịch. Mùi khẩn nạ, ấy có là luật đấy. Ngọt đắng thả nâng chìa thô, tam dịch đây bếp có xâm con thầy dân khẩn. Dân sân lành, dân sọp, đồ dân bông sân đạo thôi chứ ngọt đắng. Thầy nâng cậu sao lại chết cả là ngỡ chứ cái dớn sẽ đạp thô chẳng thể. À nâng bùi miền rôm tới tam lụm đạp chẳng thể. Thế thầy kịch tới tam lụm đạp. Vậy tôi bắt đây, thầy kịch xế tới cứ thuê kịch đăng ở rôm. Đôi tô xạ chất, thầy kịch đăng ở rôm cho mày bọn lo ra. Tô xạ chất là lấy khơi như thế. Thấy cái tô xạ nâng khẳng mình bình chật khăn ông cần nát đầy khơi nâng một lên nâng của tòa chật đấy tô xạ thời cách bật tù nông ở rõm nâng chẳng tô xạ để thời cách bật tù nó miền ấy chìa rõm tên nằm ở đây ừ, thật khơi nháy trọng khẳng rồi là khơi kê khơi cái khơi chma ấy nó ruột cắt một tất cả khăn đấy lòng cần nạn nâng tàu xạ nâng miền là rõm này cả là miền đây miền ấy chia rõm bằng thầy miền là rõm đang mân chỉ ti cọp chất cứ rú bà rõm đang mân chỉ ti cọp chất lòng cần nạn nâng vừa còn lắng chỉ sạc tàu xạ nâng xâm còn thật sạc đầm mân chỉ ti bình chất đang bất rú văn là rút chìa rộm và chạc khẩu nhiên đại chìa ảnh nếp thả rộm ả rộm đâm mân chìa tí bình chật chạc khẩu nhiên là chạc khăn ngay tế đại tô xạ chất cả là nó cũng bật tu nữa ạ ả rộm đâm mân chìa tí cọp chật nó cứ miên ả rộm đâm mân chìa tí cọp chật nó ấy chìa rộm bọc tô xạ nâng cả là nè, hãy cơ luôn đây mấy là khăn hay nâu để khăn ngay tế mùi cần nạn nó được đại vì chân thật khăn dù nó cao rồi lột chọc to cái này chỉ còn nâng cao mùi cần nạn
pi gần nạ bay gần nạ buôn gần nạ pram gần nạ bổng môi gần nạ bổng pi gần nạ hay luật đó cao to tiệt miền là rom nâng tận đại lên đời ở tây tạng kia nam nô tuệ bị thầy nó vừa càn nhiều sự mồ hạ nó vừa bổng môi mà rom nâng để nó mới khăng nâng hay niềm mẹ cho mọi ai à thạm nây gì cái đây riêng là trời khăng nâng rồi ngày nâng hạ đôi chữ tô sạ tạ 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 tô sạ mà sao mà nâng luôn ói ở tạ lọc mà ca tiết tế bần đá vì chìa bởi cháy nó tô sạ thầm mây mùi tiền miền là rõm nâng nông ở kháng bần vẻ sáy tô sạ đề là luôn tới nâng chìa bởi cháy chìa nâng tạ bởi cháy rư sạ mà nâng tạ bởi cháy chẳng tệ để vừa ở tô sạ to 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 nè cả là ông bảo là rõm tạ đai lưng biệt thả rõm tạ đai lưng mình cứ rụp xùm lên, khăn rộp hoặc tập bệnh tập bệnh ở rõm ảnh viên đợt này là cạt mùi hay rồi luật tới xe mùi tiết cạt mình tỏ tiết rồi xử phê vệ xong cạt tạng thô thô đầm lên bởi cháy bởi chung tạng tay tăng ở rõm từng chất, từng chết, từng sắc, từng rụp, từng ổn nâng cứ đầy cạt lãng ban tầm mùi đo, mùi kia, mùi bê tập bệnh nó hay cơ rồi luật ổn tới và ông ta xâm đại tôi bởi chìa nịch cho lẹ cần nạ vì chỉ tốt cả lẽ cần nạ, vì chỉ là ta lẽ cần nạ là chỉ là nơi chỉ lẽ cần nạ, cực sự phê vệ tầng ổn tầng chất, tầng chết, tầng sắc, tầng rù chỉ là nơi chỉ lẽ cần nạ, vì lấy tầng bệnh được bây giờ hay tốt cả lẽ cần nạ, cả đối cái này, chất, chết, tầng sắc, rù vì bệnh được bây giờ ổn miên tốt tầy hay đó, nạ tầng lẽ cần nạ, tầng chất, tầng chết, tầng sắc, tầng rù, tầng bệnh được bây giờ cứ mình miền sắc và cố tu luôn hay mình miền tu luôn luôn ai tiệt cực chất trên đất sắc rung đại ca đàn luận nè đừng chẳng để nó sâu mạng nó màu ta đi ngọt lại tiết nâng ấy rồi nè xuống chọc tệ sẽ làm ăn miền cả chọc tệ và đệ sân thị đại sản thị nó vừa Asrai đại sản thị này có lại nè chúng ta họ đã chọn tại bất đại sản thị chưa mình nô nè về nó nè ở tư từ sáu chưa ở tư đó để mà cả chưa mình nô nó cứ ăn bàn từ tu lại tiêu tê toàn là dọ bài từ áo ấy chạm cả mới từ đọt cổ từ áo ấy nó tự bàn nè từ cả tiêu đá có ăn đây vì lấy từ cả không cần ăn bài nó cứ cần nợ bread hay ôp bà thì cả cầm nợ cần plem nó cứ thông clean tầng mà đó ta mà đòn chẳng tại ở miền hay cần plem nó tô cho hốt đòn thông nó thông và ta bà phần đào thanh nào phần đào thanh nào đừng tại hay ọt à hà nó ọt tiệt xa cái đào cả hai cao plup cái đào cả hai tiệt xa nóng bù ọt miền à hà sấy clean chẳng tại đời này này cảm nó chưa phải chạy anh mình đời này dơ ngay tê sạn nâng ấy tê ca tê tê về chợ tệ anh mình dân tê ca tê và đại sân thị lê mùi rộng bình anh mình xảy cậu xoal rư ả cậu xoal ná miên cầm lạng để nhắn vị ba áo thuộc cách và đại sân thị bình tóc bí chợ tệ nâng tệ chẳng bạn hà nâng rô nó còn xong dịch đầy thân crowd on chất lành bình chất ấy nâng chạy nâng chạy ấy nô rồi gọi rương vật thọ rồi bỏ nâng dừng riêng ở school ha à vậy vậy nâng lộn nâng miền hai tờ lọc tới chứ mình miền với ôi thân nắp chất nói chất nâng bàn ô nơi sẽ đầy bật cánh nô nâng nghe thầy chọc tệ tới vừa chọc bật cánh ấy vừa lên thì chọc nâng lộn nâng ô nơi sẽ đầy tốt công hoàn ấy là sân xóm là bình chất to chất bình chất to chất đó sẽ làm thế à to chất nâng ấy vì chị ạ có sao vì nhắn vì bà to chất nâng ở cả là rứ vì bà bình chất nâng ở cả là từ chia cùng nào cái chma cần đồ cần là ấy chân tới chọn nâng trọc sầm bạc rứ có vật thọ ấy nơi chất chất khuôn đôi và thế ra tất cả chỉ chạy chẳng thế bình chất nâng chỉ vò để bàn thầm ấy mà miền đằng thà cần nạ
cày máu chọn tệ bụng hay thắp sấm a tiền côn là sấm a tiền đây cổ son là côn đứng chân nam mà ấy đó là cần đại chặt trồng cày nè một lần chọn tới việc chọn nâng chạy bò nâng tới cam chỉ chạy chẳng tệ anh miền này đấy tới giờ ní anh miền này đấy anh thổi bon này anh tới để công tới cả nông cầm nát prai nửa ruộng sổ đất cày để chán cứ ở đây chẳng bàn ha chỉ riêng sẽ đạp chỉ riêng sắc xa ở vùng bản nhà chầm ran bản nhà nè bản nhà nước đôi bình lư vậy khởi chứ ba sạch chạ thô mình và càng được nông lộ đi to để tiết chợ tệ chợ trong cày máu có còn mình ai và để sân thị tới nông tì nè đấy pro cổ soi tràn tràn nữa vì nhắn vì ba chỉ cổ soi và để sân thị ở cả là cổ soi là cầm chia bởi trái nằm ở vị ba chia cổ sở đến cả là ạ cổ sở là căm rứ ạ cổ sở là chia tình á nhân vị ba để chia ạ cổ sở là hết tất cả đến ở cả là chẳng biết thơ cây nè thơ cây à ná đầm miên cầm lăng dân kế vị ba ná đầm miên cầm lăng dân kế thôi bởi đại sân thị vị ba đằng ai tất cả chia cầm tầm mùi ấy ạ cổ sở là hết tất cả vị ba đó đại sân thị chia cầm nát ấy các bạn này miền cầm lăng kháng và đây là ạ cô sao là chê tình an đang sân xong một cục rắn với nó rộp ra là sổ cài chẳng đầy tệ chan chẳng đầy nè chẳng bàn hạ cô sao lưng tịch tu cháy cho châm ra lên đây vì châm ra mà bị ca sẵn nó dơ mình ai miền là đây từ vừa cô sao lấy tới bình thường đó sẵn đạp rươi rươi tới bàn nhà châm ra lên cô sao là sẵn đạp nâng châm ra lên thế cô sao lưng sơn xong tít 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 chọt to to kia nè bàn tay sập pe thầm mi ở nát nát vì nới ta mình bên chỉ dơ nè vậy bàn tay thay dơ đô chỉ nè sơn xong cửa sau bàn tay ở đây cửa sau đứng cả là ngã say bị cháy cục rồi bị cháy nát đập thô chân có vị chi bị cháy được vừa cửa sau đứng chầm ra nè cửa sau nát sẽ đập nè đừng chân giờ bạn nó mong xin đi nè thưa bọn nó cứ chơi thưa tới của bạn đi xài nè thưa nó miền về nó khởi to to nếu mà bọn nó cứ cậu so là chia tận đà nè nè vì mình ăn ha trời đất tới đó nè ngọt nè sẽ làm được bà đây nhiệt miệt đà bảy đà nó cứ cả để thưa nó cứ bật cọt láng chữ côn rồi bọn thị đà nè vì miền cậu so là côn nồng chất cậu so nặng tiền đã miền miệt đa để thưa mẹ rằng nạ từ nước chia và cháy để thưa ơi thưa tiền và ngày mà rồi ngày bị cháy buồn để cái đa là một tiền đấy nó cứ cậu sò nó là say mà đài nó sập nó chia sòng về chứ nó vì về cái nó nồng chất sẵn đàn nó cứ thưa tiền chẳng tới một lần thằng bạn ấy tỏ nó ông sòng côn con lời quạt nửa rồng bạn với miền đại cổ sơn nên hay bảo ăn ban sập thô mình miền chỉ nè căn bốn sát sanh thế có mình ban từ vừa ấy tiền việc cổ sơn nó vừa cả nè còn này vô tới chơi chẳng tới đợt tới hời chung chung nên tới vô cả tận đại tới việc miền cổ sơn là chơi tận đại nào mỗi cả lấy để thua tiền cái nào nộp tiền thua tiền này nè ở đây rồi tối để bán sập nông bốn sát sanh tới bạn đăng là tiền nước miền an ỉ xong tiền nước miền bị giao ấy ban cậu soi là chơi là nạp tiền nâng cả là có thua tiền chẳng để bản tay vừa nâng miên ắt tạ sành nhà cương sầm coi là miên khôn miên sát miên nẹt lạp tư trời ban được túa nó có sầm coi chẳng coi là thua bốn nâng trời tạo nhận nâng ban được túa được ọt chạy từ chọn đăng thà từ túa được ọt tam bích cậu soi na cả là vừa say ông bạn đi say đội đội sầm đài hàng đài ông mấy nhà bà say cầm đài prai nâng miên ông bạn đi say trời ru cha bà ạ cơ sở nó hay trời ban từ tu nấy bon cơ sở này vì nhiệt để luôn ban một bình hai nó vì miền ông bạn đi say từ huynh từ mào chẳng sơn sòng mà đời dương sơn sòng cơ sở chăn những sạp tới vì miền ông bạn đi say cơ sở nó ông bật thầm tới nhang sơn đan này chết nè na để nơi ruột chỉ nhiệt nấy ao một bình nơi cơ sở nó tức ao từ tiệt tại hay luôn ấy nó có treo ạ đồng hồ từ địa bàn chẳng tệ anh ngồi để hỏi thì nó là bên sai sai bị cháy to to lên chứ riêng việc mình ai nó cứ đặt rơi đặt vơi chứ hỏi ban vơi cho hỏi ban là nó cứ đấy
thông mà đá cứ hôm nay cổ xóa nên hôm nay này ạ cổ xóa để cả là giờ lấy chứ nè đây chứ ngọt lấy tiệt ngọt lấy chứ ngọt lấy chứ ngọt lấy mong ngọt mà đâu ngọt tâm đó ngọt vòng thầy chứ ngọt lấy lộn nè lộn nè nó chơi hình dây đấy lồng đăng đây lồng đăng đôi thế nghệ cười bài anh nó to to nên nó chơi thành dây đó nó bịa mai giờ nó cái chơi thành dây to to kia là ngày giờ ở tận lư tới ở tận chuồn kia tới một đăng thảm miền này thảm mạch nè snap nó có mơ tới hồ hai bị rô tới mình đăng ăn đăng này mình đăng gì cái đây ấy tới to to tại kia nó nâng rương nè để ọt riêng nâng cứ miền tập bản năng để ọt miền ấy để hãy biết vì xâm rạch mau anh chắc rạch mau vậy ở từ từ tới hay xâm bài tới bị rô tới chuôn tới bùng pinh đà thì cái đây pinh chân năng đó là cà bích ọt đăng này cà bích nó cứ ọt đăng này nè để chọn tệ tới hay slap tới hay ở miền ấy để trở bài cào ấy mà ấy thế và tới cả prai prai đó nó rộ ấy bài ấy cả ấy cổ nè để là xa dương nè chỉ mà nuôi ở lấy nè để ở ao dương slap ấy nên nó là xa dương nè bố quen cậu so vì ba để luôn xong việc tay tạm á chiều mai dương là xa dương nó ở rộ hòn ngọt ở đó là ngày muối trần ngọt nên nam mà thua ở dương ngọt nên nam mà ôi bù hết ôi dương ngọt đặt tình yêu dương ngọt mất vong lợt mò ra cứ ôi vì ba để trời rô chứ mình nụ anh miên nên nam mà đặt tình yêu dương nên nam mà thua ở dương lan bọc ấy thì cứ cậu xoay vì ba để trời rô chứ mình nụ to thì tiết ôi hai đối dương dương miên bạm mà rôi chai ấy ôi mà rôi nâng tới rô ấy tiết ôi hai trời ôi, ở trời tình ấy bàn điên tế khăn ông nay mà rồi nó cứ chạy ở đối chi vật để rồi nơi chiều mình nụ nấy cứ ẩm nát nơi bị bạc để bụng bật trời tế vì mình dân khom rồi sọc sâu chiều mình nụ sợi mình nụ bởi ở đây cứ cậu so bị bạc hết tất cả để trời bụng bật trời khăn ông bạc vọt tất cả nên nát có mình ai ở dân tới dưới xây bán này rồi còn là dân chạy tập phê chạy tập khai đây rương bích phây nên chỉ vật đại cùng phương rồi nói nha để dân ọt đăng viê ta ca bích rồi bỏ viê nó cứ chỉ xây dặn mạch dân ọt đăng cù phây à cứ khăn như ai rù vệ tình nia sẽ nhá xong khao về nhiên hay đại cùng phương sốc nó cũng không biết là nam mà ơi sốc thế ở bên đó mà đai còn sạp tới còn mà ơi bùa dân bàn sốc ọt thế cứ cổ xoay vì ba đại luôn bàn sân xong mà hơi cứ ai phôi chỉ sốc nông bạch chỉ bọn ai xưa ta bấm play con có thể ở đây chỉ cái đây là o nhưng anh bấm play này nè thằng o bơ là o cổ so là con nó cứ trai ta là lực rưỡi rưỡi miệt đa miền con bảy đa miền con này con cứ cổ so là con như ai bây giờ mà nằm ở nơi sóc cứ cổ so là con anh miền là nam mà chơi ao chỉ cái đây sóc nó là nè bàn để nước đây để đòi là vô chân tới bàn đăng tha việc không như là nam một bay ao po là nè cao thế rùa tại vì prea yo bia kmai na rô tại prea yo môn nâng đại chọn nâng rô kì tiền cân trạng bật cạch nhì nhô ở đâng là bật slap đòi rô tay mua chung pay strike nâng bật pay strike chung tay chọn tay tay kum nát chứ say tay bật đại sân thị tay kum nát chứ prea clean strike nhé mà ai bố nạ cả ở nhà nam bạn sọc sụp bấy bèn đồng miên một phía bảo ông chịu phục bột trạng đăng ta ao nhà nam bạn sọc cả bảo ông miên đá trạng xâm đầy bởi thô đồng bây ở sát nâng dôl bị ca bết bê lệ sát dôl bị ca bết bê nâng sọc à đây ọt sọc nâng mau bị ọt dôl ca bết đi đó ọt dôl ca bết tức bên nơi à khăn ông chật nâng tiệt xa cả đai cả hai đó là đăng ná nâng bê bắt nâng bê ca thái ọt tẩy chẳng tức vì ở miền ấy để trời tiệt xa cái đai cả hai nó chật đó tiệt để
vì mà xong rách trong thì thầy ở đăng ca bệnh năng đó ta đăng ca bệnh tới miền trăm mạch tự tuôn bố này nè kì tiết ủ ta hỏi thầy dân cỏ ở miền trăm xong bạc chẳng tới vừa ca tốc bố chồng ấy chồng miền mới nè ấy đó là đăng nạ cỏ năng á cứ chịu phó rồi bó ạ cậu xoay là cầm cậu xoay miền đấy tại vì tịch đó là dồn cho bạn chẳng tới miền trăm mạch miền ấy. Thì cái đây sống với nơi trăng ở cái này dù là bị cà phết ở trăm bạch miền này và nâng ba nấy chỉ vượt nâng ruột nâng chăng ba nấy ọt ai tiêm tiêu ở hồ bị bật nâng ba đây cái nạn này khởi khởi ấy khởi ru đây bởi con ở khởi tăng phía phần này lưu xùm lên đây bởi con ở lưu tăng phía thì chỉ đăng ruột đăng phao tập bệ bông nâng cân ọt ai tiêm tiêu ở hồ bị bật nâng ba đây ở lâu nâng vì miền tập bật nâng chỉ vượt nâng đó chẳng bị nâng tới bên mình chỉ vật ấy xây to là tiết ọt ai tiêm tiết ở hô bị nâng bàn để bộ chỉ vật đầy mình sắp tới chỉ phó là bỏ bạch cháy tầng ọ à vậy là mình mình chỉ phó là bỏ bạch cháy rồi mà chả à vậy là chỉ phó là bỏ bạch cháy cứ mình nơi nâng nát mình có bình chì à bà này ta nè nát có mà ai bố nè nát cả này có là chạy tập bố này dây tha tập bình đăng tệ to to nè tới việc bắt là sắp hiếp bình ọ nghĩa nè ព្រះពីការពិតទេមានតែព្រះពុទ្ធទេព្រះអង្គត្រាស់ដឹងប្រកាសសម្ដែងពីការពិតឲ្យសត្វលោកបានដឹងដល់យើងជាពុទ្ធជនអាចបានសិក្សាអាចបានស្ដាប់ព្រះអង្គទៀតរត់ទៅវិញទៅវិញទៅដុំថ្មរឿងស្អីផ្សេងផ្សេងទៀតសំគុំទៅណាបន្តជាអសពាក្យប្រពន្ធនៃការយកមកធ្វើជាអសឲ្យទៅជាបលីដោះគ្រោះផ្លុំមិនដាស្រោចទឹកអីហូរហែចឹងទៅ តាមពិតវាមានអីប្រកែជាងបញ្ញាដែលមកឃើញការពិតទៅដូចមនុស្សខ្លងអញ្ចឹងដល់អត់តាន់ដឹងពីការពិតតាន់បានស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គទៅក៏ទុកលំបាកអូអាណាលំបាកពីអាតំបៅទៅវាចេះតែពួងបែកពួងបែកវាលំមោះឲ្យក្តៅក៏ហើយផ្ទះសានេះទុកខាសហកតកាយវិញ្ញាណកើតឡើងដែលមានអកុសលកម្មនឹងជាបច្ច័យនាំឲ្យ ទុក្ខសហគតកាយវិញ្ញាណអ្នកកើតឡើងមានបានដឹងឯណាហើយដល់តែបានស្ដាប់ធម៌របស់ព្រះអង្គតែទុក្ខសហគតកាយវិញ្ញាណតដែលហ្នឹងមានលំបាកឯណាឃើញថាហ្នឹងគឺជាផលរបស់កម្មជាវិបាករបស់កម្មជាបច្ច័យកាយវិញ្ញាណហ្នឹងដែលដឹងថាឈឺហ្នឹងគឺទុក្ខសហគតកាយវិញ្ញាណតាមសេចក្តីពិតអត់មានចាំបាច់ជាខ្លួនឯណាដែលថាសោកហ្នឹងវាអត់ចាំបាច់ជាខ្លួនឯណា ដល់ពេលយល់ពីសច្ចធម៌ទៅបើអត់មកឲ្យនៅឯងឈប់ជឿប្រពន្ធថាប្រពន្ធឈប់ពោលពធថាពធប្រសងថាប្រសងទៅយើងឲ្យសម្បត្តិអ្នកឯងដល់ក្រៃលែងអញ្ចឹងតែពោលទោះបើអត់មានចាំបាច់ជាខ្លងឯណាជារោគគឺការយល់ពីសច្ចធម៌ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងដូចគ្នាទេ đây tục cùng hoa lấy nó dân chết thì chọn bán sẽ đây sóc pin ở đất tây máu pin mình vô là sẽ đây bệnh nó cứ chiều vậy chẳng tới ruột nó non chịu vật bạch chịu bòn nó chết tập thân á sẽ đây sóc pin ở đất tây chẳng bán nhẹ để ọt vô là đái nó có chết dây đó mai ao po từ lọc bài cào ao po đòi con trai bán sẽ đây sóc đây chẳng tới rồi con trai nó ọt vô bị cá bết chết thì chọn bán sẽ đây sóc pin mày rồi bày mày ngọt từ hời chẳng tới nắng to to nè chẳng hạn giờ đó bác này này sâu mà nó màu tận đi miền ngồi lại tiếp đi ở ha ngay ở ha bạn đang chắc đó này, ngày nâng ngày bao sân tử sa nhận nhộng bạn ra bao sân tử sa lại bạn sân tận đi thô chết pi mà ông khoa làm đậm nên tì đến chẳng chuẩn bận cơ sở nhận nhộng tiếng o nên tiền đó sau bàn tay ở anh bồ tát đi ở tạm mang kênh nạ hoàn tề hàng